Hello logofer, good morning. Nay सोलोंबाय हाथायबाय खांनानै नै डाइरेक्ट भिडिअ बानायनो नायदों थ' लोगोफोर नोंथांमोना थाम्बनेल आरो टाइटेलखौ नायनानै बुजिखाबाय जानांगौ थ' मानि सायाव भिडिअआ थ' भिडिअखौ जोबजासिम नाय अब्लासो बुजिगोन नोंथांमोना थ' Ada deh. Wow. Yeah. Yeah. Pino, pio, pio. Mami daddy na daw dah, mami daddy na. Mami daddy na daw dah. Berat ke? Farm satu minggu balik je lah. Farm minggu balik. Ayah. Ani badai na. Satu minggu balik je lah.